Hello student. In the last class, we have discussed different types of operations on vector. That is, we have discussed about addition of vectors and also subtraction. Today, we will do how to multiply a vector by a scalar. That is, multiplication of a vector by a scalar. It's a very simple concept. Suppose you take a vector a bar. Okay. Suppose I am taking a vector a bar. And if you want to multiply that vector a bar by a scalar, say scalar means just a real number here, by a scalar lambda, then the multiplication of this vector a bar by the scalar lambda is called the multiplication of a vector by a scalar. তাৰমানে তোমালোকে জাষ্ট এটা ভেক্টৰ লোৱা আৰু এটা স্কেলাৰ ল'লা যেতিয়া তোমালোকে সেই ভেক্টৰটোক সেই স্কেলাৰটো দি মাল্টিপ্লাই কৰি দিয়া তাক তোমালোকে কি বুলি ক'বা multiplication of a vector by a scalar. একদম simple concept. Say a bar is a vector, then you want to get 2a bar. 2a bar will be this multiplied a bar by 2, that is 2 times of a bar, that is a scalar multiplication. Suppose you want to get half of a bar. Half of a bar is also a scalar multiplication, or minus 2 bar or minus a bar. All these are scalar multiplication, that is multiplication of a vector by a scalar. So I had already written the definition on the board. So I am pohi disu tumalike likhi lobo pariba. Multiplication of a vector by a scalar. The definition I had written, let a bar be a vector and lambda be a scalar. We have considered a vector a bar and a scalar lambda. Scalar means I have written inside bracket, it is a real number. Okay. The product of the vector a bar by the scalar lambda is denoted by lambda a bar. So it's conventionally it is written as lambda a bar, not a bar lambda. Conventionally. So it is denoted by lambda a bar and is called the multiplication of the vector a bar by the scalar lambda. So hope you understand it. তোমালোকে বুজি পাইছা চাগে ন a bar হলে ধৰা 2 a bar, 3 a bar, 4 a bar. So those are your multiplication of the vector a bar with those scalars 1, 2, 3, 4 and so on. Now this scalar multiplication satisfies certain results. Okay. So I am giving you the results now. Results means you see if a bar is a vector, right? If a bar is a vector, is not 2a bar is also a vector? Hoy na nohoy? A bar jodi vector hoy, a bar magnitude or direction thakibo. So 2a bar will be also a vector. So from here we understand that lambda a bar is also a vector, which is parallel, or the direction which is parallel to that vector a bar. তাৰমানে a bar যদি এটা vector হয় তেনেহলে তোমালকৰ lambda a bar টো এটা vector হ'ব আৰু হেতু কি হ'ব a bar ৰ লগত collinear or parallel হ'ব. So that is your first property. Let me write down that lambda a bar is a vector which is parallel to or collinear, which is parallel to a bar or collinear লিখিলো হল. lambda a bar এটা vector হ'ব আৰু হেতু কি হ'ব a bar ৰ লগত collinear parallel. Or secondly, যদি তোমালকৰ if lambda is greater than 0 মানে positive হয়, positive হলে কি হ'ব, then lambda a bar and lambda a bar and lambda a bar both have the same direction, both have same direction. দুইটা ডাইরেকশন একে হ'ব. ফৰ এক্সাম্পল তুমি যদি এটো a bar লোৱা and this is say 2a bar, ডাবল হৈ গ'ল, তো ইয়াৰ ডাইরেকশনটো এনেকুৱা হ'ব হয়নে, 2 to positive হৈছে, so lambda greater than 0. Similarly যদি থার্ড কন্ডিশনটো হ'ল if lambda is less than 0, less than 0 মানে কি, less than 0 represent a negative number, is that it? So less than 0 হলে কি হ'ব, lambda a bar and a bar they are of opposite direction. So গতিকে মই এটা লিখিলো then a bar and lambda a bar are in opposite direction. তোমালোকে এটা প্ৰপাৰ্টি মনত ৰাখিবা. স্কেলাৰ মাল্টিপ্লিকেশ্যনত আমি তিনিটা প্ৰপাৰ্টি মই প্ৰথমতে দেখিলো. যদি a bar এটা ভেক্টৰ হয় তোমালোকৰ lambda a bar is also a vector হ'ব. আৰু তোমালোকে নেক্সট দেখিলা lambda positive হলে the direction of a bar and lambda a bar will be same, and if the
lambda is negative, then direction of a bar and lambda a bar will be different. Now I go to the next property, number 4, or next result for this scalar multiplication. Let me write down the next result. That is what? Lambda a bar satisfy this condition. If I take the modulus, magnitude of lambda a bar, we can write down it as modulus lambda modulus a bar. That is magnitude of lambda into magnitude of a bar. Okay. Now, from here, actually, hope you remember that I had given you a result for unit vector. Unit vector definition. Now I am going to derive it. Okay. Suppose I am taking lambda as 1 by magnitude of a. ধৰা মই এবাৰ lambda মানে তোমালোকৰ lambda is a scalar আৰু magnitude of a টো কি হ'ব এটা scalar হ'ব হয় নহয় a এটা vector হলে magnitude will be a scalar quantity তাৰ measure টো হে বুজাব so 1 by মই lambda a বুজালো যত কিন্তু এটা কথা মন কৰিবা where a bar is not equal to 0 তাৰ মানে magnitude of a is not equal to 0 then this will be result now let us find out what is the value of modulus of lambda a bar. I'm going to derive the definition or formula of getting the unit vector. So here you see, in that case, if I want to get the value of lambda a bar, in the case where lambda is 1 by modulus of a. Okay, so by this one, we can write down it as modulus lambda, modulus of a bar. Right? Now I'm going to substitute the value of lambda. So what is value of lambda? 1 by modulus a whole thing under modulus, and this is magnitude of a. Magnitude of magnitude will be again a magnitude. So it can be written as what? 1 by magnitude of a into magnitude of a. And that will be cancelled out and we got it 1. So when you get the value of lambda a bar is equal to 1, what does it mean? যদি এটা vector or magnitude to 1 পোৱা তাৰপৰা আমি কি বুজি পাওঁ that will represent a unit vector হয় নে নহয় vector এটাৰ যদি magnitude to 1 হয় আমি definition of unit vector status that magnitude of a vector is equal to 1 that is known as a unit vector. So from here we can say therefore lambda a bar is a unit vector. Okay, now you see since lambda represent 1 by modulus of lambda 1 by modulus of a, so is not it positive? It positive hobo nai positive hobo karon magnitude positive represent korise hoy ne. So আমি ইয়াৰপৰা দেখিলো lambda a bar is a unit vector and what is the direction? In the direction of what? In the direction of a bar. A bar or direction or lambda a bar direction to একেই থাকিব গতিকে আমি ইয়াৰপৰা কি গম পালো lambda a bar is a vector unit vector because its magnitude is 1 and also its direction is same with that of a bar. গতিকে এইটো এটা ইউনিট ভেক্টৰ বুজালে ইফাৰ তোমালোকে জানা ইউনিট ভেক্টৰটো কেনেকৈ ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰে ইউনিট ভেক্টৰ ইজ symbolically represented by a cap. The unit vector in the direction of a bar is symbolically represented by what? A bar. Is not it? তোমালোকে বুজাইছিলা নহয় ডেফিনিশনৰ টাইমত কৈছিলো গতিকে তোমালোকে ইয়াৰ পৰা কি গম পালা a cap is nothing but lambda a bar. A cap to তোমালোকৰ তাৰমানে lambda a bar হৈ গ'ল কাৰণ তোমালোকে জানা যে a cap কে ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰে a cap represent a unit vector in the direction of a bar and which is nothing but your lambda a bar. Because lambda a bar to etuke represent korse unit vector to etai hobo hoine gotike lambda a bar is a unit vector in the direction of this and a cap is also that, so lambda a bar and a cap will be same. Now let me put what is lambda. Lambda means 1 by modulus of a. When I take lambda value is this much, then only this result is correct. So this can be written as a bar by modulus of a. And at the time I had told you to ask you to remember the definition of a cap. A cap mane ki palu tene hole a cap is equal to a bar divided by modulus of a. Or ketiaba ami ya a bar by a bulu likhibo paru. Karon magnitude ok ami modulus a bar likhi a bulu likhileo bhul nohoy eke kotha hobo. So a cap is equal to a bar by modulus of a or a cap is equal to a bar by a. So remember this one. Okay. Now I go to derive one more very important thing. This is the condition of parallelism. Symmetrically we will see this. So I just wrap it. Eta ami eta bahut important concept eta derive koribo jao moi geometrically dekhai asu তোমালকে ধৰা এটা ভেক্টৰ ললা this is a vector a bar geometrically মানে মই a bar to আকি দেখাইছো হেতু বেলেগ একো নহয় এতিয়া মই যদি তোমালকক 2 a bar আকিব যাও 2 a bar কি ৰিপ্ৰেজেন্ট কৰিব ডাইৰেকশন একে হ'ব ইয়াৰ লগত ম্যাগনিটিউড টো খালি ডাবল হ'ব this will be your 2 a bar
Now suppose I want to draw here minus a bar. তো minus a bar হলে কি হ'ব a bar লগত magnitude এবোৰ parallel হ'ব হা মোৰ আগতে হয়তো অকমান ইফাল ইফাল হ'ব পাৰে তোমালকে স্কেল পেন্সিল ইউজ কৰিবা গতিকে সিধা হ'ব লাইনবোৰ তোমালকে এটো ধৰা minus a bar হল তাছত মই 3 a bar কৰিব খুজো ডাইৰেকশন তোমাৰ একে থাকিব লাগিব 3 গুণ কৰি দিম 1 time 2 time and 3 time this is your 3 a bar ha ইয়াৰ ডাইৰেকশন টো এনেকুৱা হল say I want to get half of a bar half a যদি ইমানখিনি হয় এখিনি ইমান বুজাইছো আধা হ'ব so this is your half of a bar so এটা তোমালকে সোয়া all this vector just symmetrically visualize it huh so you see here a bar 2 a bar minus a bar 3 a bar half a bar all these are vectors and also all these vectors are parallel they may be like parallel they may be unlike parallel তোমালকৰ ডাইৰেকশন একে হলে লাইক প্যারালাল কৈছিলু আৰু ডাইৰেকশনটো যদি অপোজিট হয় আনলাইক প্যারালাল কৈছিলু কাৰণ প্যারালাল কিয় হয় প্যারালালৰ ডেফিনিশন আছিল আমাৰ কি that they are parallel to the same line এটা লাইন যদি মই এডাল লাইন বুলি ভাবো প্ৰত্যেকটা দেখিছা নহয় এই লাইনডালৰ প্যারালাল গতিকে these are your parallel vectors okay so etia moi swa suppose I want to consider the name of the one of the suppose I just name this vector as say b bar okay so moi yate dhora 3 a barok moi naam eta di dilu b bar etia moi jodi a vector to aru edal etu diagram aru etu diagram koru a bar aru b bar parallel hobone obviously yes ba etu jodi moi naam b bar diu etu parallel etu jodi moi naam b bar diu etu parallel moi just eta naam disu ha ta mane moi diagramor pora dekhilu etu parallel car parallel b bar is parallel to what a bar and then you see b bar is written as a scalar multiplication of a bar হয়নি এটুক যদি মই নাম b bar দিও তেনেহলে মই ইয়াটো দেখিলো b bar can be written as a scalar multiplication of a bar এটা স্কেলাৰৰ লগত a bar যেতিয়া মাল্টিপ্লাই কৰা নন জিৰো কনস্ট্যান্ট নন জিৰো ৰিয়েল নাম্বাৰৰ লগত যেতিয়া তুমি a bar মাল্টিপ্লাই কৰা তেতিয়া তুমি যেটো নতুন ভেক্টৰ পোৱা that vector is parallel to what the original vector a bar হেতু মই b bar নাম দিছিলো সো তাৰ মানে আমি কি কথা গম পালো যে if I take two vectors a bar and b bar if a bar is parallel to b bar then what a bar can be written as a scalar multiplication of b bar now multiplication of a vector by a scalar যেটো আমি scalar multiplication বুলিও কেতিয়াবা কম হা মই হে কাৰণে কনসিডাৰ কৰি লিখিছো let a bar and b bar be two vectors if a bar is parallel to b bar then we can write down what that implies a bar is equal to lambda b bar a bar can be written here you see multiplication of a vector by a scalar or আমি এনেকেও কব পাৰো হা উল্টাকেও কব পাৰো a bar parallel to b bar মই এনেকেও লিখিব পাৰো say I can write down this as 1 by lambda a bar is equal to b bar লিখিব পাৰো জোঠাত মই ধৰা এটো lambda dash বুলি নাম দিলো মানে one of them can be written as a scalar multiplication of other এইটো কথা তোমালকে এতিয়া মনত ৰাখিবা আমি parallel vector দেখাবলে হলে এই concept to use কৰিম when two vectors are parallel to one another in that case one can be written as a scalar multiplication of the other okay now again here are some more property this scalar multiplication satisfy which are very simple results as a note you can remember say just a minute I'm taking suppose here some constants মই ইয়াতে ধৰা কেটামান কনস্ট্যান্ট লৈ পেলাই তোমালোকক এই ৰিজাল্টটো প্ৰুফ কৰি দিব খুজিছো হা মই as a note I just want to give you say if you have a bar m of a bar a minus a bar এটো যদি মই m টো এনেকে minus m a bar লিখো একে হ'ব বা as a whole মই যদি আগত এটা মাইনাস চিন দি এনেকেও লিখিব পাৰো মানে মোৰ মিনিং টো কোনো চেঞ্জ নহয় m a bar or minus m a bar or minus m a bar all this will represent the same thing একে ধৰণে তোমালকে আৰু এটা কথা ক'ব পাৰা যদি দুটা মানে অৰ্ডিনাৰী algebraic property বোৰ satisfy কৰে minus m minus a bar minus change direction opposite আকৌ উল্টি গল মাইনাসৰ কাৰণে আকৌ তা মানে অৰিজিনালটো পাই গলো so it become m a bar ঠিক তেনেকৈ তোমালোকক যদি এনেকে ধৰা দুটা প্ৰডাক্ট হৈ থাকে m and a bar দুটা স্কেলাৰ মাল্টিপ্লিকেশন আছে মই ইয়াক m * m a bar লিখিব পাৰো বা n * m a bar
লিখিব পাৰোঁ একেই কথা পাবা যিমান টাইমছেই নকৰা হা এই ৰিজাল্টবোৰ ছেটিছফাই কৰে অলছ' ইট ছেটিছফাই ডিষ্ট্ৰিবিউটিভ ল সে তোমালোকৰ হাতত যদি এনেকৈ থাকে m plus n a bar you can write down it as m a bar plus n a bar আৰু যদি ভেক্টৰো হৈ থাকে ঠিক এনেকৈ ধৰি থাকে m of a bar plus b bar we can write down it as m a bar plus m b bar. So you see here, from here we understanding that when I do multiplication of a vector with a scalar, it satisfies the ordinary algebraic properties. হয়নে আমাৰ অৰ্ডিনাৰী যিবোৰ এলজেব্ৰিক প্ৰপাৰ্টিজ আছিলে সেই প্ৰত্যেকটা প্ৰপাৰ্টিজে সিহঁতে ছেটিছফাই কৰে অ'কে চ' টুডে আই ষ্টপ হিয়াৰ নেক্সট ক্লাছ উইল ডিছকাছ আ নিউ টপিক থেংক ইউ